Kia ora whānau. Kia ora. Kia ora. Got these tamariki, they're going for their postgraduate. so we're going to carry on doing a little bit more mahi. Welcome back. Uh, ko te rā apa, te rā tuatoru o te wiki, ki mai 5, Kīanga, kīanga, Māori keyword phrases, sayings and sentences and sentence structures. We're going to use the words we uh, learnt on Monday and uh, can we remember what they were? Yes. So we've, uh, we've had a naming ceremony, ceremony and we've all been renamed. Ko tangohia ahau. Ko whakahokia ahau. Ko waihotia ahau. Kia ora koutou. Uh, tangohia, whakahokia, waihotia. So there's our mahi i tēnei rā. We're going to do our best because uh, we've been locked out of the kindergarten because we've been naughty, so we're having to play outside today. So mauri ora ki a koutou. Ka pai, whakarongo, titiro, kōrero mai. Tangohia. yeah. Yeah. Tangohia e rima o ngā rākau karaka. Kotahi, e rua, e toru, e whā, e rima. Ka pai, ka pai e hoa. Uh, me e toru o ngā rākau kahurangi. Right. Ko tahi, e rua, nā kahurangi rākau. Whakarongo E toru, nē? Nē? Ne, toru. E toru. E toru. oh, back to this, back next year. ka pai, ka pai. Me kotahi o ngā rākau mā. Kotahi. O ngā rākau mā. Ka pai, ka pai. Whakarongo, titiro. Ka pai tangohia. Whakahokia e toru o ngā rākau pārakaraka. Kotahi, e rua, e toru. Whakahokia. Whakahokia. Ka pai. Waihotia e rua o ngā rākau kahurangi. Kotahi, e rua. Tango. Waihotia. Waihotia. Ka whai, ka whai, ka whai. Whakahokia te rākau mā. Whakahokia te rākau mā. Kotahi. Me te rākau kahurangi. Ka pai. Hōmai ki ahau ngā rākau karaka. Ka pai. Mauri ora koutou. Mauri ora. Oh, ka pai. Mauri ora koutou. Mauri ora. Ka pai. Āpōpō whānau, we're going to have some more practice. Ka kite āpōpō, ko te rā pare, whakatauki.